En vivo y en directo. Gracias a todos. Muchísimas gracias a todos ustedes por haber venido. Este fue un momento histórico, sinceramente, en la comunidad, en donde por suerte nos enteramos algo. La Carla Gronchero está como loca, señora. ¡Qué loca está esta vieja! Che, escúchenme. Ay, madre mía, qué loca que está. Miren qué tan loca está que se la agarró con este personaje. Ahí le da llave a Misty para que bloquee. Todo lo que no me... Recién me acaba de bloquear Mistita a pedido de esta Carla Gronchero, pero escuchen esta. Una pregunta nomás. Si vos creías desde el principio, por ejemplo, que era una relación tóxica, o sea, ¿por qué no lo bloqueaste vos? Lo hice, no te estoy diciendo que lo dejé 1000 veces. ¿Vos no entendés lo que es una adicción? ¿Vos justamente no entendés lo que es una adicción? No sé lo que es una adicción. Está re tensa, re nerviosa. ¿Vos justamente no entendés? No sé lo que es una adicción. En vivo y en directo, señoras y señores, enemigas y enemigos, Carla Montero como loca, nerviosa, tirando mierda, domadita por pedo descubierta. En la liga por Carla Gronchero, bien loca, bien domada por Pedro. En vivo y en directo, seguimos. Yo te tiro la pelota a vos. ¿Qué tipa pelotuda? Se pone muy nerviosa. Pero veo que está bloqueando a mucha gente, está muy nerviosa y contesta mal, contesta muy mal. Ahí se puso nerviosa. Hoy fui. Ven qué nerviosa que está. Ahora el de los nervios quiere sacar a Rotten y baja a Mantis. ¡Atención! ¡Seguimos! Acá está, acá viene el momento, escuchen este momento, señoras y señores, momento exclusivo en donde la misma, la que dice que no es salsera, Carla Montero, que está en modo Carla Gronchero, que está en modo de groncha, porque está haciendo negreo y no salseo, dice ¿de quién? De la gorda matosa. Esto. Seguimos. Ahí va. Ahí va. Se pone muy nerviosa. Atención. ¡Gol! Se venía. Se veía venir. ¡Gol! De la gorda matosa. Esto. Ya había metido hace rato su gol por la forma de elegante de tratarla que tenía Manu. Atención, seguimos. Sí, señores, en vivo en directo, escuchamos. Qué lindo gol. Salserín. El karma como loca al escuchar todas las pagicam de Manu en vivo en directo. Ahí va. Acá viene la parte, el momento histórico, señoras y señores, que por eso se viene el gol. Psicóloga, que había caído en manos de un psicópata. Qué lindo que se viene el gol. Como loca va a estar Marinush, como loca Magimae, como loca. Sí, Marita. Y como loco Durga, al enterarse que uno de sus amores tiene pajicano, tuvo pajicano con Manmana. Seguimos. Ahí va. Se pone muy nerviosa. Atención. ¡Gol! Se venía. Se veía venir. ¡Gol! De la gorda matosa. Esto. En vivo y en directo, casada pero no castrada. Capítulo de estreno de una prostituta.
¡Qué Cornelio Saavedra que sos, querido! ¡Qué lindo, qué lindo, qué linda! ¡Qué lindo escuchar que también te meten los cuernos! Quizás también te excite mucho ver la Maggie Mae tocándose con Manu Caótico. Cornelio Saavedra, igual a decir cornudo. La escuchamos de vuelta a esta parte, Maggie. Cornudo. Ahí vamos, ahí vamos, ahí vamos. Porque sé que a partir de ahí, ya es que se fue toda la miércoles. Una copa de cristal que se rompió, pero para siempre. ¡Gol! ¡Gol de Charter! Para un polvete y ya está. Señoras y señores, este momento es un momento histórico, un momento muy pero muy histórico. ¡Caótico! Cornelio Saavedra, igual a decir cornudo. Bueno, señoras y señores, ya concluimos acá. Muchísimas gracias a todos por haber pasado. Este fue un momento histórico, sinceramente, en la comunidad, en donde por suerte nos enteramos algo de la gorda matosa. Esto, y que queda para la secta pingüina. Sí, señoras y señores, descárguenlo, descárguenlo, señoras y señores, en este vivo, porque la mismísima Carla Montero en cualquier momento lo saca. Seguimos.